vakalevu sara na sere. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rawa ni da sota na yakavi nikua ena bula vinaka. Da marautaka tiko ni da sota, au vakavinavinaka tiko vei kemuni saka na italatala qase ena wasewase qaqa qo ena Nausori. Rawa ni bau nanumi meu mai vakaitavi ena yakavi nikua. Keitou a bose vakayabaki sara tu mai wasewase o Lau na macawa sa oti. Tou tiko sara tiko mai, dua me keitou lako i Ono, keitou mani yaco ga i Ogea na kaukauwa ni ua. Mani cava koso i kea. Taka na bose mai kea. Vakaraubuka keimami sa suka lesu tale mai na waqa. Keimami yaco mai. Au sa mani soli tiko vei tou mai valenivolavola, vanua cava au via lako kina, lako tu ga kina lai bose. Sa mani nanuma meu sa lako ga mai noqu tabacakacaka, meu sa mai tiko voli ke. Kau mai vakarogo bose tu ena vica na siga. Kau vakavinavinaka ni sa soli sara vei au meu mai vakaitavi ena yakavi nikua. Ka sa totoka na bose, totoka na veika eda rogoca, eda muria. Eda vakavinavinaka ni da tiko ga me da qarava tiko na lotu nei Jisu. Au via tukuna tiko ga na lotu nei Jisu. Ka da vakavinavinaka tiko kina. Vakavinavinaka na cabe yani na iturara levu, iturara levu veivuke, vakacegu, wasewase Nausori. Rau lako yani, kautu yani dua na yaqona i vale i Milverton. Me kerei iratou na gone me ratou mai live stream. Ratou mai veiqaravi nikua ena loma ni macawa. Baleta keitou sa gole tu i Davuilevu. Keitou sa lako tu i Davuilevu. Me keitou lako i kea. Sa mani lako na ilakolako qo, au sa mani vakadonuya mai, ia keitou sa lako yani keri. Ia au vakavinavinaka nikua sa rawa ruarua. Ratou a tiko mai Davuilevu na mataka lailai, sa oti mai Davuilevu, ratou sa qai tiko tale tiko qo, koya e qaravi tale tiko kina qo na live stream. Da vakavinavinaka vei iratou mai Wagga Wagga, mai New South Wales, era sema sara tiko mai, iratou mai Melbourne, era sema tiko mai noda lotu na yakavi nikua. Vei ira tale ga era toka mai tuba ya, karua ga ni ra toka i loma qo, nodra sarava tiko na screen. Ya na mona livaliva eda tiko kina ena gauna qo, ka da vakavinavinaka tiko kina, rawa ni vakadewataki tiko na itukutuku vinaka vei ira kece ga era vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ia, au na wasea ga vakaleleka na lesoni nikua. Lesoni ga na ivola ni vula nikua. Au via wasea tiko na lesoni ya meu vakaitavi kina vei keda ena siga levu edaidai. Sa dua saka na noda masu. Kemuni sa na neimami Kalou, nomuni vosa e ka ni bula vei keimami. Keimami sa rogoca ga, keimami sa bula. Ia ni vosa mai vei keimami na tiko qo. Ni vosa vei ira era vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sa nuitaka ni na neimami vata na nomuni vosa me neimami kalougata kina. Neimami qarava na nomuni lotu kei na nomuni matanitu, neimami Kalou. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Vinaka, na veitalanoa oqo, na veitarotarogi ya, it's personal. O rau sara ga. Sega ni dua tale vei iratou na tisaipeli. Jisu ga, Pita. Na ivunau oqo, personal. Na ivunau oqo, o iko ga, Jisu. Na taro ga ena via taroga tiko o Jisu vei iko ena veigauna kece. Do you love me? O iko lomani au tiko? Ni ko tiko ena buturara ni veiqaravi ena matanitu ni Kalou, e vakacava, eda lomani Jisu tiko? Taro Jisu ena vuku ni gauna, ena vuku ni vanua e tiko kina o koya. Lai tubu cake mai kina na taro oqo me tarogi kina. Place and time. O koya kacivi, sa kacivi oti mai me gonedau ni tamata. Sa tu cake o Jisu, sa mate, sa tu cake tale. O koya qai vakavurea na lakolako oqo. Ratou qai veimurimuri kina na lewe levu. Ratou le lima tale na tisaipeli, ratou qai veimurimuri. Kaya o koya vaqo vei iratou, au sa lai qoli. Koya sa kacivi oti mai kea o koya. Au sa lai qoli. Vaqo ratou na le lima, ratou lako vata yani. Veimurimuri. Me sa qaqarauni vakavinaka ena noda tiko. Mai tarogi ga o Pita. Tarogi ga o Pita ena taro levu ka ivakaukauwa ka yavu ni veiqaravi ena noda cakacaka tiko e loma ni lotu, vanua, ena noda veivuvale, na taro oqo. Na ulutaga nikua, me dina na noda loloma vei Jisu. Ya na ulutaga na ivola ni vula nikua. Au kaya tiko, na kena mai vure cake na taro oqo baleta ena nona a caki o Pita ena siga ni veivakamatei. Caki. Caki vakatolu, na taro e vakatolu, komisionitaki vakatolu. Na veitarotarogi oqo. Nona cake vakatolu o Pita, au sega ni kila na tamata qori. Sega sara ni kila na ka au tukuna tiko mai. Vakatolu. Qai mai tarogi o koya vakatolu. Vakatolu tale ga. Do you love me? O iko lomani au? Vakalailai o ira qo. Love me more than this? Ka kece sa tu qo. Na waqa, na ka ni qoli kece qo. Iko lomani au? Se o ira tu qo? Vakatolu na taro. Saumi vakatolu. Commission-taki vakatolu. Commission-taki. Na nona talai vakatolu. Feed my lamb. Tend my sheep. Feed my sheep. Vakania na lami. Vakatawa na sipi. Vakania na sipi. Ya na veitalai. Sa tarai Pita e dua na yalo me vakananumi koya na gauna cake kina. Sa kila o koya, I am no use. Useless na noqu bula ena matanitu oqo. Kau a kacivi kina baleta niu mai cakitaka noqu Turaga. Sa mani lai qoli tu. Place and time. Gauna kei na vanua. Dau nanuma vakavinaka sara na ivunau oqo. Me yacova nomu mate, nanuma na ivunau oqo. Na vanua o tiko kina, kei na gauna, kei na ka o cakava. Me dodonu vei keda na gauna eda na tara kina vakavinaka na itutu oqo. Sa lomani au, ni ko sa tiko cala, e tarogi iko tiko o Jisu, o lomani au? Ena vanua o tiko kina qori. Iko lomani au tiko, na ka o cakava tiko qori. O na vakaraitaka tiko ni o lomani au ena ka kece o cakava kei na vanua o tiko kina. E tataunaka vei keda na yakavi nikua. Right place, right time, doing the right thing. Ya na ka vinaka duadua vei keda na itaukei lotu vaKarisito nikua. Vanua donu, gauna donu, cakava na ka donu. Ya na vu ni taro. Sa cala na vanua e tiko kina. Cala na ka e cakava tiko. E qoli tu mai na bogi taucoko ena ka nona professional o koya, nona profession. Na dauqoli. Sega ni dua na ka e rawata. Sega ni dua na ka e rawata. Sa drava. Sa drava na qoli. Baleta sa tu cala. Na taro wale ga me vakasukai koya lesu mai. O iko lomani au? O iko lomani au? Ni na ivavakoso, Jisu sa rui Jisu vinaka. Jisu vinaka noda Jisu. E nuitaki iko, nuitaki au, me daru cakacaka tu ena matanitu savasava ni Kalou. Eda tamata tawayaga, au tamata tawayaga. Qai nuitaki au tu na Kalou meu mai cakacaka i ke. Sa nuitaka ni na vukei keda na vakasama e vica au na wasea edaidai. Matai ga, ni na ivavakoso lomani, me liu na lomani Jisu, o na rawa ni qai dina vakaoti ki na nomu kacivi ena matanitu ni Kalou. Liu na nomu loloma. Me bibi na nomu loloma. Kemudou saka na turaga ni vanua, ke dou via qarava vinaka nomudou yavusa, dou lomani Jisu taumada. Veimatavuvale, ke vinakati me qaravi vinaka na vuvale, ni lomani Jisu taumada. Me liu na lomani Jisu. Ni sa lomani Jisu, ena qai vakataucokotaka o koya na veika kece. Au nanuma tiko ni sa dua na Viti vou, sa dua na soqosoqo lotu sa toso tiko qo o keda, meda qai qarauna sara vakavinaka na draki sa tu qo. De eda sa toso tiko, sa yali tiko na noda loloma vei Jisu. Noda loloma, qarauna sara vakavinaka. Baleta nomu loloma ena vakatakila na vanua o tiko kina, ena vakatakila na ka o cakava tiko. Na vakila na nomu itovo, nomu veimaliwai, nomu veiqaravi, na nomu loloma vei Jisu. Ena vakatakilai vakavinaka ena nomu tiko voli ga eke. Vakatakilai vakavinaka. Eda sa qaqarauni, e tukuna tiko vei keda na, nanuma tiko na Vakatakila wase 2 na tikina e 4. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina, ni ko sa biuta na nomu loloma taumada ka tu vei iko e liu. Qo na isoqosoqo lotu mai Efeso. E vinaka qo, vinaka qo, vinaka qo, sa lako tiko mai. Efeso wase 2. Vakatakila wase 2. Dua sa lako tiko mai. Dua, rua, tolu. A vinaka nomudou vakabauta, nomudou ka kece. Sa vinaka, vinaka. Tikina e 4. Ia, ka so ga na ka ko sa ca kina. Cava? Ni sa biuta na nona loloma ka tu vua e liu. Au lomaleqataka tiko na lotu Wesele. De sa yaco mai dua na gauna oqo, eda sa na lomana vakalevu na veika eso, Ka da na kauta mai me mai bulia cake na noda lotu, sa yali na noda lomani Jisu. Qo na ririko levu au ririkotaka tiko. Na rai vakamata ni dauveivakalotutaki ena gauna oqo. Au ririkotaka tiko qo. De sa na lomani vakalailai o Jisu. Tukuni vei vavakoso lotu qo mai Efeso. Sa lailai. Nomudou loloma tu vei kemudou e liu sa oti, sa yali. Ia, au nuitaka ni na rawa ni vukei keda na Iperiu wase 6, 4, 5 kei na 6. Ni sa dredre sara me ra vakavoui tale me ra veivutuni ko ira vakararamataki e liu. Era sa tovolea na veisolisoli vakalomalagi ka rawata na Yalo Tabu, ka tovolea na vosa vinaka ni Kalou kei na kaukauwa ni bula e sa muri mai. Rogoca oqo. A ra sa qai vuki tale ni ra sa vakota tiko na Gone ni Kalou ki na kauveilatai, ka ra beci koya ena matana votu. Au sa ririkotaka. Kemuni na lewe ni lotu, kemuni na qase ni lotu, de sa noda cakacaka tiko ga oqo na vakoti Jisu ena kauveilatai. De sa noda cakacaka tiko ga oqo na me beci o Jisu, me da beci Jisu. Noda ilawalawa oqo. Ni sa yali na loloma, eda sa na vakoti koya. Sa yali na loloma, eda sa na beci koya. Na gauna oqo, na lotu Wesele e vakalewai ena rua na ka. O ira vei Pentecostal churches tu qo, vei matalotu kece, o ira vakalewa ga e rua na ka. Oti vale tiko ga me raica na lotu Wesele me biuta vakatikitiki. Na gunu yaqona ga vakasivia kei na kana tavako. Ko ga na ka era lelewa tiko mai kina o ira qo. Ke tou kila wale ga, tou biuta, sega tale ni dua na vakalelewa ena caka vei keda. Vakaemeni mada. O cei e cakava tiko, o kedatou sara tiko ga na qase ga qo. Ni vosota, o yau dau veivakalotutaki o yau. Vunau na lako yani qo e ka ni veivakalotutaki ga. O cei? O cei? The body of Christ. Me datou sa saga tiko kedatou me qai vakalewai tiko na yago i Jisu, na lotu, me datou cakava tiko me datou vakalewai kina. Vakacava? Are we loving Jesus more than all this? Na taro ya, na taro ya ena yakavi nikua. Au sa nuitaka ni na vukei keda tiko na vakasama eda sa wasea tiko nikua. Meda lomani Jisu e liu. Meda lomani Jisu e liu, ena qai vinaka kina na noda veiqaravi. Dua na italatala a lutu ena nona cakacaka vakaitalatala. Sa gauna via lesu mai kina, qai tarogi koya na nona italatala qase. Nona taro ga qo. O iko sa lomani Jisu? Sega ni via taroga tale o koya, vakacava? Sa cakacaka tiko mai qo, sa sema tiko mai qo, sa sema tiko na wasewase tiko kina. Sega ni via taroga o koya. Koya taroga, vakacava? O iko lomani Jisu? Tukuna italatala qo, io, au sa lomani Jisu. Mai, cakacaka tale. Jisu a sega ni lai tarogi Pita ena siga. Sa vakacava? O iko sa via join tale mai? O iko via sema tale, nomu a cakitaki au na gauna ya? Sa vakacava? Sa lesu tale mai qo, sa via vutuni mai? Sa via muri au tale? Sega ni taroga. Jisu e lai taroga, sa lomani au se segai? Kemuni na ivavakoso, au kerea ke dua na ka meu vakatura vei keda ni yalovinaka na ivavakoso oqo, meda dau lomani Jisu. Ni ko sa lomani Jisu, ena vinaka kina na vanua, ena vinaka kina na isoqosoqo lotu, ena vinaka kina na veika kece ga na veivuvale, ena basika na sautu ni da sa tekivu loloma vei Jisu. Kena ikarua, kevaka o sa mani druka, kusarawa, kusarawa, vakatotolo ga, lomani Jisu. Pita a druka. Druka o koya. Druka. Ia na siga oya, lako mai o Jisu Karisito, vakasukai koya lesu tale ki na nona cakacaka ga ka kacivi kina. Lomani au, vakani ira na lami. Vakani ira na lami. Feed my lamb. Na lami, na luve ni sipi lalai. Na sipi lalai. Ya na lami. Vakatawai ira na sipi, ya o ira na qase. Sipi qase. Vakani ira na sipi qase. Vakani ira na lami, sipi lalai. Vakatawai ira na sipi ka lelevu. Vakani ira na sipi. Tolu na ka. Tolu na ka. Tukuni tiko. Matai, o ira na lami, au sa kerekere. Keda na qase ni lotu, da qai nanumi ira na Sunday school. Emeni. Eda sa tamusuka tiko qo keda na ka ga eda cakava tiko mai liu na vica na yabaki sa oti. Sa da tatamusuki tiko qo. Tou lakova 15 na valeniveivesu vakarua, keitou cau ira vakarua, 15 valeniveivesu. Na veivakalotutaki. Kila na cava? O cei levu duadua? Kai Viti, tabagone. Ke sa kai Viti, tabagone, taukei, ena levu ga na lotu Wesele. lotu vaKarisito. Levu. Au kaya tale, eda sa tatamusuki tiko qo, baleta ga eda a sega ni rogoca vakavinaka na kaci qo. Ni caka na veivosakitaki ni ka ni Sunday school ena bose, vaka e sega ni dua na ka vakabibitaki tu. Tukuna o Jisu, vakani ira na lami, Pita. O ira na gone. O ira na gone dramidrami vakabauta. Nurture them. Feed them. Me ra qaravi o ira oqo. Ni ra sa qai tubu cake tiko mai. Ke sa sega, ena leqa na ilakolako. O ira na qase, tend them. Shepherd them. Vakatawai ira ga na qase. You have to lead. Take care. Sa liutaki ira, sa kauwaitaki ira, you walk with the sheep. Lako vata kei ira. Nikua, kemuni na ivavakoso, sa sivia tiko na pulpit ministry. Sa lailai tiko na pastoral care ministry. Outreach yani, lako yani i tuba. Walk with the congregation. Lako vata kei ira na vanua era tiko kina. Tagi vata kei ira i kea. Na taro e tukuna tiko o Jisu, Pita, iko sa lomani au. Qo na irairai ni nomu loloma, qo na ka mo cakava. Ia, au via kaya tiko, cava na noda rai ena gauna oqo? Au kaya tiko, da sa tatamusuki tiko oqo ena veika eda qarava vei ira na gone oqo. Sa tiko oqo na ka eda tamusuki tiko. Vakacava, rawa ni veisau tale na lotu? Meda lesu tale, vakani ira mada na lami. Invest mada vei ira na lami. Mera tuberi ka vakavulici ena ivakavuvuli vakabauta vaKarisito. Keda na qase ni lotu, sa vakarau meda lako yani oqo meda lai veiqaravi. Eda na veiqaravi vakacava? Ena vakacava na ivakarau ni noda veiqaravi vei ira na lami, vei ira na dramidrami nodra vakabauta, vei ira era tubu cake mai? Ka e baleta na Sunday school. Rawa beka me sa vakabulabulataka na gauna vou, me rawa ni da valuta rawa kina, da takosova edaidai. Sa sega ni rawa ni da qai tatakoso i cake ya. Qo ga na gauna me da tu kina, tagutuvi kina na ivesu, na ivau kece ga. Sereki ka galala. O ira na gone oqo me ra qai lako ra sa kilai Jisu. Kaqu, vakani ira. Kena ikarua, vakatawai ira na sipi. O ira na sipi, o ira na qase. O ira oqo ra vakatawai ga. Vakatawai mada. Tuberi ira yani, kauti ira yani, liutaki ira tiko yani. O ira sipi. Vakatawai ira, sa tarai ira vakavinaka, sa qai vakani ira. Vakani ira. Vakani ira. Sa ka bibi, nona sa talai tiko nikua. Ena itukutuku vinaka i Jisu, kevaka sa mani yaco mai dua na gauna eda mai dabe, da bose, da sa vakila na druka, na malumalumu. Sa levu ga na pulpit ministry. Sa sega ni da reach out yani me da lako me ra vakani, me ra vakatawai na qele ni sipi. Ia sa viavia kena yawa vinaka oqo. Sa tu cake tale mada, wasewase o Nausori. We go out there. People smoking marijuana are out there in the street. They are not in the church. They are out there. We have to move. Me da sa toso. Vakavinavinaka. Ena wasewase o Nausori dou sarava toka mai, nomudou sa outreach tiko tuba. Lako i tuba. Kevaka au na taroga nikua, vakacava na pulpit ministry? Kevaka e dua na ka eda na sauma kina, io, sa dina. Dua na ka, pulpit ministry. John Wesley, John Wesley, raica o koya na nona tiko ena gauna ya. Sa kila o koya na leqa sa tarai Igiladi, kila na cava? Koya e lako tani mai, the church of four walls. The church of four walls. Na ka e lako tani mai kina o John Wesley qo. Four walls qo. Lotu na gauna Anglican, o ira lotu ga i loma qo. Sega ni kau i tuba na vosa ni Kalou. Tabu. Gauna sa lako kina i tuba o koya, e vunau sara ga ena dela ni tutu, dela ni bulubulu nei tamana me nona pulpit me vunau i kea. Me kaburaka kina na itukutuku vinaka. Ena veivanua ni Siga Tabu, na vanua ni picnic, na vanua ni cakacaka ni Siga Tabu, vunau i kea o koya. Na nona cakava oya, e sogoti vua na valenilotu. Sogoti sara ga vua. Kua ni mai vunau tale ke. Iko sa duatani na nomu itosotoso. Io, John Wesley sa raica na ka qo. Vakania. Vakatawa. Sa lako o koya i tuba. Qai tukuna kina o koya na nona vosa. John Wesley, ke sogoti kece vei au na matanikatuba ni veivalenilotu meu kua ni vunau kina, au na sega ga ni cegu meu vunautaka tiko na itukutuku vinaka i Jisu Karisito me ra vakabulai na tamata kece ga. Rawa ni da toso kina o keda na lotu Wesele ena wasewase o Nausori. Noda sa vakavoui tale mada meda lomani Jisu. Ya na kena ikarua. Na GPS. GPS. Vodo ga ni motoka, qai tabaka. Tiko mai Amerika, o talatala e lako yani qo me lai vakasigalevu. Address. Address. Tabataba ga i ke. Qai on ga nomu motoka. A vosa sara tiko ga mai o koya qo. Cici vaqo, cici vaqo, 200 meters roundabout, turn left, turn right, you reach your destination. GPS. Ia kevaka e cala, koya e recalculate. Koya e veisautaka tale. Me redirect-taki iko tale ena vanua dodonu mo lako kina. Jisu a cakava vei Saimoni Pita. Gauna sa malumalumu kina, sa druka tu kina o koya, qai lako mai o koya, redirect, recalculate-taka tale o koya na nona ilakolako. Love me, feed my lamb, tend my sheep, feed my sheep. Vosa kai koya lesu tale mai. Kemuni na ivavakoso lomani. Tukuna kina Roma 11:29. Ni sa sega ni veivutuni tale na Kalou ena vuku ni nona isolisoli se nona kacivi ira. Lako ga na Kalou, lako Jisu, veitalia ga ni a caki. Vakatolu, Pita, sega ni via kila, lakovi koya ga yani mai Pita, au vinakata me daru sa veitalanoa sara ga. Personal, au via tarogi iko ga, vakacava, o lomani au? Qo na ka mo cakava. Maika wase 7 tikina 8. Kakua ni ko reki, ko iko na noqu meca, niu sa ca. Keu sa bale, au na tucake tale. Keu sa tiko ena butobuto, ena noqu rarama ko Jiova. Kua ni lomaleqataka. Ke sa mani druka ka malumalumu tiko mai noda veiqaravi ena veikacivi nei Jisu qo kei na nona veitalai. Sa kena yakavi vinaka nikua. Keu sa bale, au na tucake tale. Keu sa butobuto, ena noqu rarama ko Jiova. Da lako ena lewe ni bose. Da lai qarava na kena itavi. Da vakabauta ni sa vakavoui na noda bula ni da sa lomana na Turaga. Otioti ni vakasama. Nomu lomani Jisu, o na bolea kina mo ivota mate. Lomani Jisu, o na bolea kina mo ivota mate. Tikina 18, e dina, e dina, sa kaya vei iko, ni ko a gone ko a dau vauci iko, ka lako veitalia voli ga. Ia ni ko sa qase mai, ko na dodoka na ligamu, ka na vauci iko e dua tani, ka na kauti iko ki na tikina ko na sega ni vinakata. Ia, sa vakatakila o Jisu vei Pita na sala ni nona mate sa na vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa tukuna rawa o Jisu vua, ni ko sa lomani au, mo kila, o na lai sotava na mate. O na lai sotava na mate. Na ilakolako oqo kemuni na ivavakoso, sega ni lakolako wale ga ni lala ni taga. Au kerea mo tukuna vua nomu itokani, na ilakolako oqo sega ni ka ni tarai ga nomu taga na soli, sega ni yaco wale tiko ga i kea. Au kerea mo tukuna mada, tukuna mada vei koya. Qo qai tevu lako ga na soli da sa vosa tiko na ivavakoso. Sa yaco sara tiko ga qo. Tukuni na soli da sa vosa mai. Tukuni na ka da sa vosa mai. Au sa vakanuinui, sega ni yaco i kea. Na ilakolako oqo, ke o sa vakaio mai, o sa recruit mai, yalovinaka sara, na ilakolako oqo e yaco na mate. Ni ko sa lomani Jisu, e yaco ena mate. Mai yabaki sa oti au tiko mai Ra. Qai dua e mai tukuna vei au, talatala, au sega ni taleitaka nomu vunau. Baleta na ka sara ga eratou cakava tiko au vunautaka. Au sa nanuma keitou biu tiko na mataveilewai. Mo na veilewaitaki. Au qai tukuna vei ratou, ai, ei, kemudou. O yau sega ni lako mai qo meu mai veilewai. Au lako mai qo meu mai mate. Gauna tukuna ya, au sa oti wale ga me dua sara ga e tara ga na isele me sa vakamatei au, au sa marau sara ga. Au sa tukuna. E dua tani na draki ni gauna eda sa vakatusa kina ni o keda eda ivota mate vua na Kalou. Au sa tukuna, au sega ni mai veilewai ga. Au lako mai qo mai mate. Ke dua vei kemudou e lako mai vakamatei au i ke, sa rauti au vakavinaka sara ga ya. Ni da sa lomani Jisu vakalevu, eda na bolea na mate. Emeni mada. Bolea na mate. Sega ni lala ga na taga. Sega ni lala ga na pausi. Raica mada na veiqaravi levu e tu qo. Ka ni cava, ka ni cava mo ni veiqaravi kina. Kila na cava? Na ilogolaba e lomani Jisu. Ni lomani Jisu. Ni sega ni via kauwaitaka na kana vakaca, na moce vakaca ena vica na siga qo, me maroroi ga na lotu nei Jisu. Eda sa ivota mate ena ilakolako qo. Wekaqu, rau sa mate na veiwatini. O Pita a cakitaki Jisu ena dua na gauna. Gauna sa vakila kina o koya na dina oqo, sa lomana na Kalou, sa lomani Jisu, e lomana taucoko, kila na cava? A mate taumada o Nawatina. O Nawatina e vakamatei. Ena gauna ni veivakararawataki levu, na 64 ena 68 AD. Na gauna e Nero. Nero, mai Roma. Veivakamatei a lako ena gauna ya. Baleta ni a beitaki ira na lotu vaKarisito o Nero, ni ra vakama i Roma o ira. Qai cakava o koya na veivakamatei levu. Vakamatei kina o Paula. Rau gauna vata sara tiko ga o Paula kei Pita na nodrau vakamatei. Ia o Pita se bera ni mate, e vakamatei taumada o watina. Watina, taumada na mate. Gauna sa lako kina o watina, e vola o Clement mai Alexandria, Eusebius mai Caesarea, rau vola ena kena ivola itukutuku. Gauna sa lako tiko kina o watina, me rau sa veivakamocetaki. Qai vaqo o Pita, "Remember our Lord." Era qai vakavakadewataka na vosa, "Please love our Lord." Lomana na nodaru Jisu. Ya na gauna rau sa veitalatala kina. Sega na tagi. Isa, na watiqu sa kau me lai vakamatei. Sega. Rau veivakamocetaki na vosa ya. Qai nanuma na nodaru Turaga. Emeni. Sa rui totoka. Vakamatei na marama watina. Sa qai nona tani o koya. Sa mai vakamatei o Pita. Koya sa tukuni qo ena veitalanoa ga ya. Ni personal na italanoa ya. Sa tukuni sara, "Pita, o iko na mate ena dua vaqo." Na vakarokorokotaki na Kalou. Sa qai tukuni vei Pita, "O iko sa na lauvako e kauveilatai." Sa vinaka. Qai vaqo o Pita, "Ia sa vinaka. O yau, me kua ni vakataka noqu Turaga noqu vako. O yau, me uluqu sobu, me yavaqu cake." Rau vola tale ga na lewe rua na turaga qo. "Yau me uluqu sobu, me yavaqu cake. Baleta me keirau kakua ni tautauvata kei na noqu Turaga. Na yavana noqu Turaga, me ibutubutu ni yavana na noqu qavokavoka." O Pita qai vakavaya. Au vakavinavinaka ni so na turaga marama yaloqaqa e tiko i ke. Au vakavinavinaka. Sa vakila, au lai raici ira mai lelevu, era maroroi tu mai na lotu ena vica na yabaki sa oti ya. Mai sota tale tiko qo, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Pita, gauna sa vakota dei kina e lomana na nona lomani Jisu, mai na nona caki oya, sa veisau me bole mate ena vuku i Jisu. Tukuna o koya, "E au meu lauvako, uluqu sobu, yavaqu cake." Qai vako vakakina. Polycarp, sa tukuni vua, cakitaki Jisu. Tukuna wale ga, "Caesar is Lord." Kua ni tukuna, "Jesus is Lord." Kua ni tukuna ya. Tukuna ga qo, mo bula, "Caesar is Lord." Tukuna o Polycarp, ka ni cava? Sa 80 vakacaca na yabaki ni rau veikilai kei Jisu, meu qai mai cakitaki koya tu ga qo. Sega ni rawa. Io, sa na kau mai na manumanu. Tukuna o koya, "Kauta mai, dou sereka mai na manumanu kila. Dou sereka mai." Sa dua na turaga ga yaloqaqa o iko, o sa na kama. Mai, vakawaqaca mai na buka. Waqa na buka. Qai tukuni qai sere tu vua na Kalou. Qai tukuni mai, dua na rogo, e rogo mai na gauna ya. Polycarp, mo kaukauwa ka qaqa. Loma ni buka waqa, qai sere na turaga qo. O cei dau sere ena loma ni buka waqa? Na loloma vei Jisu. E sega ni rawata na katakata ni buka. E sega ni rawata na wai kaukauwa ni da sa lomani Jisu. Se cava na kena dredre, cava na kena bolebole, eda na toso ga na tamata vakabauta, baleta ni da sa lomani Jisu. Thomas Baker, tou sa kaya na nona itokani, talatala, sa tu qo ira na qumuloa, sa cola iwawa voki tu qo. Sa vakila o kedatou sa na voleka ni mate. Ke rawa ni tou sa lesu tale i Davuilevu. Qai vaqo nona vosa na italatala. Kemudou na cauravou, o Davuilevu e yawa. Kila qo, a voleka ga o lomalagi. Sa yawa o Davuilevu. Sa voleka ga o lomalagi. Wekaqu, ke mani vakacava na dredre eda na sotava ena loma ni lotu qo, lotu nei Jisu, ni kakua ni guilecava. Sa yawa tale na veika kece. Sa voleka o lomalagi vei keda. Tu lako e Saqalau i Lakeba. Tava koto kina dua na turaga. Sa sinai ena vakabauta kei na Yalo Tabu. Kena italanoa na turaga oqo. Na gauna ni tsunami, lako mai na tsunami, ualoka, curuma mai na loma ni koro, kauta mai na ka, na veivalevale i loma ni koro me tu mai cake, kauta sobu mai, waitui tale, lako mai na ua oqo. Kila na cava? Kena ibulubulu na turaga oqo, sega ni bau tara na ua koya lako mai ya. Ke na kau yani na veivalevale oqo i wai, sega ni bau tarai na bulubulu oqo. Ko na turaga Aminio Baledrokadroka. Gauna ratou sa vakaio kina me ratou sa lako i New Britain. Sa tukuna na lotu me ratou sa lako, ratou sa bole. Kovana mada ga sa kauwai, kovana ni noda matanitu. Kemudou sa lako dina, na mate tu mai kea, tauvimate tu kina. Qai vaqo ratou na turaga oqo. Keitou na lako. If we live, we live. If we die, we die. Wasewase na usori. Ni da lomani Jisu, oqo na noda ibole. Keda mate, eda na mate. Keda bula, eda na bula. Luke 9:21, 23. Dua sa via muri au, kua ni muria na lomana, colata na nona kauveilatai. Muri. O Paula e tukuna ena Filipai wase 1 tikina 21. To live is Christ, and to die is gain. For me to live is Christ. Au meu bula, au bula ena vuku i Karisito. Ia keu sa mate, au sa marau. Sa marau. E vinaka vei au meu mate. Na tamata lomani Jisu, na wekaqu, sega ni tao nona ilakolako. E bolea na ka kece ga. Vinaka vakalevu, wasewase na usori. Vinaka vakalevu, tabacakacaka o Kuku. Kena bolei tiko na lotu. Ena sega ni lutu sobu. Ena sega ni lailai mai. Ena levu cake tiko ga. Ena tubu cake tiko ga na bolebole kei na dredre. Ia o ira kece ga era lomani Jisu, era na tudei, era na sega ni yavalati. Jemesa 1:12, totoka vei au na tiki ni Volatabu oqo. E tukuni vaqo na kena vosa: Ia ko ira kece era vosota ni ra sa vakatovolei, io, ni ra sa vakatovolei oti, era sa rawata na isala vakaturaga ka yalataki vei ira kece ga sa lomani koya. Na isala vakaturaga e waraki me noda. Sa vakarau tu me noda. Vakarau tu me nomu, vakarau tu me noqu. Meda lako yani lewe ni wasewase. Da lesu. Nanuma sara tiko na taro personal, e nomu na taro oqo. Lomani au ka vakalailaii ira oqo. Kena isau, au lomani iko. Au vakabauta ni da na sauma kece. Ni da lomani Jisu, eda na lomana na nona lotu. Ni da lomani Jisu, eda lomani ira na veiwekani. Ni da lomani Jisu, eda lomana na veika kece ga tu tikivi keda. Ena rairai vinaka, tukuna kina o Jisu, ka oqo era na kila kina ni dou sa noqu tisaipeli. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni vosa tiko ga me keimami bula kina. Ni vakadeitaki keimami ena ilakolako oqo. Sa sega ni lakolako rawarawa. Sa ilakolako ni mate. Ia vukei keimami, me keimami na dau rogoca na nomuni tarogi keimami tiko. Sa lomani au, sa lomani au, sa lomani au. Sa nuitaka na Kalou ni ra na rogoca edaidai. Era na lesu, kevaka e tiko i ke e dua sa tekivu malumalumu nona bula ni qaravi kemuni, yakavi nikua sa na vakavoui tale kina na nona ilakolako. Sa vakarau tu na lagalaga sere ni vakacaucautaki kemuni. O Turaga, ni qai vakalougatataka mada na vakacaucautaki kemuni nikua. Ena bula kina na wasewase oqo, era lesu kina me ra mataivalu qaqa ni ra sa lomani kemuni, me ra vakani na lami, vakatawai na sipi, vakani na sipi. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Sa vakavinavinaka vakalevu ena ivunau sa mai vakacavari kina na noda bose vakayabaki. Lotu ni vakavinavinaka, lagasere ena solevu. Vakacavari tale ga kina vakavinaka na loma ni macawa oqo ena noda veiqaravi tiko ena noda Kalou. Sa nanumi me sa tini rawa na noda lotu ni vakavinavinaka nikua, da na qai qarava tiko ena noda solevu na lagasere. Sere na ika325. Meda sa tu cake mada me tini saka kina noda lotu. Sureti saka tiko na iliuliu ni wasewase. Na qai mai tinia tiko noda lotu ena yakavi vinaka nikua. Namisomu. Qarava na Kalou ena masu. Sa na sega ni cala vakadua na qaqa ni sere keimami sa lagata ena yakavi edaidai. Ni sa donu ka donu ka donu ko mo ni dokai. Kemuni na Kalou dodonu, sa dina vakaoti na nomuni vosa, ka na sega ni vakacalai na nomuni vosa. O ni sa dau vosataka ena gauna taudonu, ena gauna ko ni sa lokuca, na gauna e rauti keimami vakavinaka ena vanua keimami tiko kina. O ni sa digitaka na vanua oqo me keimami yaco mai kina vakalevulevu na lewe ni wasewase oqo, me baleta sara ga na vosa nikua ka cavuti vei Pita, o sa lomani au se sega? Ia Turaga, keimami kila ni bolei Pita ni tarogi vakatolu me vakamosia na yalona, me rawa ni vakilai yalona, ka vakayadrati koya me lialiaci, me veivutuni. E dua ka sa bale mai na ligamuni, sa lutu tani ka sa lako tani mai na nomuni serau, ni sa cakitaki kemuni ena siga ni veilewai. Ia ko ni sa muri koya ena vanua sa lai tiko kina, me vakalesui tale mai na irairai dina kei Jisu ena nona bula ni sa calata na veika e dodonu me cakava kei na vanua dodonu me tiko kina. Keimami sa raica na neimami malumalumu me vaka na nona raici koya ko Pita. Ia keimami sa vakilai keimami ni keimami sotava tale tiko ga na ivakarau ni malumalumu ya. E levu na gauna sa yali tani vei keimami na neimami lomani kemuni. Sa levu na neimami lomana na ka vakavuravura, na ka vakayago. Sa bulia tani na keimami rairai. Sa kauti keimami sobu ki na vanua lolovira ka beci. Sa sega ni vaka na irairai o ni a vakasulumi keimami kina. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Turaga, kena rogo tale na nomuni vosa nikua. Keimami vakabauta na Kalou ni sa lutu taudonu na nomuni vosa me vaka na moli koula ena loma ni kato siliva. Vakavinavinakataka na nomuni talai. Sa vunau vakadodonu vei keimami. Sa vunau vakavinaka. Sa tukuna vei keimami na lomamuni savasava. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni laveti na nodra nanumi tale o ira na Lami, o ira na luvei keimami ena itaba ni gauna oqo na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na Kalou me keimami vakananumi tiko ga na irairai ni keimami sa guilecava na ka e baleti ira, me gole kina, malele kina na yaloi keimami, ni keimami vagolea kina na neimami gu, na neimami iyau, na neimami vakasama, na neimami tuvatuva vei ira. Baleta oqo, o ira na iyau kei Viti, na iyau ni vanua oqo, na iyau ni wasewase oqo, na iyau ni lotu Wesele, na iyau ni matanitu oqo ko Viti, ena veisiga ni mataka. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na neimami bolei me yacova sara na mate. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni ra sa cavuti na kena ivakaraitaki vinaka ena yakavi edaidai, me keimami rawa ni vuli mai na nodra vakabauti kemuni. Keimami sa vakanuinui na Kalou, na ilakolako oqo na ilakolako ga ni mate. Vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula na nomuni talai ena cakacaka talei ni veivakalotutaki o ni kacivi ira kina ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami vakanuinui na Kalou na ceguva tiko na nodra bula me ra turaga qaqa ka kaukauwa ni vakalesu yalo vei kemuni, me ra lesu na Kalou na yalo kece ga e Viti, me ra lesu vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula, na nodra veilakoyaki, na nodra vunau, na veiyasai Viti era na goleva, era na cabe, era na siro, era na vodo e waqa, era na vukaca na loma ni tawaca. Kemuni na Kalou, mo ni lako vata tiko kei ira, ni maroroi ira na Kalou, me baleta na nodra itavi sa vo e Viti ena siga edaidai kei na veisiga ni mataka. Ni vakalougatataka na nodra vuvale, me ra yaco na Kalou, me ra vuavuai, ka ra tu kaukauwa ena veigauna kece ga, ni ra sa duavata ena veilomani. Vinaka vakalevu na tabacakacaka ni veivakalotutaki e Viti, mo ni liutaka na Kalou na veivakalotutaki e Viti, me yaco o Viti me lotu dina, me lotu vakayalo, me tekiduru na duru vakadua ga e Viti, me ra lotu vei kemuni, me ra yaco na Kalou, me ra rerevaki kemuni, me ra cata na ivalavala ca mai na matanitu, ki na vanua, ki na lotu. Vei keimami kece ga na lewena, keimami sa masulaka na Kalou, na vanua oqo o Viti na Kalou, me itutu ni yavamuni, me vakawabokotaki na ivalavala ca, na cakacaka ni butobuto, kei na cakacaka ni nodra vakamatei na luvei keimami na itabagone. Era sa sisi vakayauyau ki na veika e sega ni vaka na lomamuni. Keimami sa raica na nodra vakaloloma, keimami sa nanumi Viti ena veisiga ni mataka. Ia keimami vakanuinui, keimami vakabauta na Kalou ni ko ni se bula, o ni na vakabula na vanua oqo. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece o ni sa cakava tiko na neimami vanua. Masulaka na tabacakacaka ni vaka Kalou, ni vakalevutaka na veika vinaka ena kena qaravi tiko na cakacaka ni vakau itukutuku ena loma ni lotu Wesele. Keimami vakanuinui na Kalou ni na yaco kina na veika vivinaka. Masulaka na lotu vaKarisito e Viti edaidai me keimami veilomani na lewena. Ni kauta tani na duidui, ni kauta tani na neimami laveta tiko ga na ka e baleti keimami. Me keimami laveti kemuni duadua ga Jisu, me kakua ni keimami laurai na italatala, kakua ni keimami laurai na veiqaravi vakalotu. Mo ni laurai duadua ga Jisu, me keimami tu vakatikitiki kece, me keimami kakua ni laurai. O kemuni duadua ga mo ni laurai, mo ni kune ka vakarokorokotaki na Kalou e Viti ena gauna edaidai ena nomuni lotu. Vinaka saka vakalevu na vanua oqo, Nailagolaba, ena nodratou qarava tiko na bose vakayabaki, sa mai vakacavari nikua. Tadola na yalodratou na Kalou, me ra vakaio vei kemuni. Keimami sega ni vakatarotututaka ni na lutu dina na nomuni veivakalougatataki ena vanua oqo. O Nailagolaba kei na kena veiliutaki vakavanua vua na Gone Turaga na Tui Kuku, ni yalololoma ni kauta mai na vanua oqo na veisaututaki, na veilomani na Kalou. Ni kauta laivi na duidui, ni kauta laivi na Kalou na ka ena rogorogo ca kina na vanua oqo. Ia na vanua oqo me tekiduru tawamudu ena matamuni ena veigauna. Vinaka saka vakalevu na Kalou na neimami vanua e tolu na tikina o Nausori. Dau cabori wasoma vei kemuni na Turaga na Tuvou ena vanua vakaturaga na Takala, na Gone Turaga na Ratu na Komai, na Tui Nausori. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na nodratou vakaio vei kemuni. Eratou tu ravita na nomuni lotu, eratou ra laveta na nomuni lotu na Kalou. Eratou qarava na nomuni lotu. Ni tarai iratou tiko na Kalou me ratou turaga yalomalumalumu, turaga yalodina, turaga eratou vakabauti kemuni. Vinaka saka vakalevu, sa mai vakacavari na Kalou na neimami lotu ni vakavinavinaka. Sa ca vakavinaka na bose vakayabaki. Keimami sa ca vakavinaka vei kemuni. O kemuni ga mo ni rokovi, mo ni dokai. Sa vakarau tekivutaki na neimami lagalaga sere. Keimami nuitaka na Kalou ni ra na cabe vei kemuni na neimami lewe ni sere me tekivu vei ira na gone, yaco vei koya e qase cake duadua. Me keimami sa gole vei kemuni mo ni vakacaucautaki na neimami Kalou. Keimami masu, sega ena yaca i Jisu duadua ga, na neimami Turaga ka yaco me neimami iVakabula. Na nomuni loloma na Kalou na Yalo Tabu me tiko yadudua sara kei keimami ena yakavi ni siga vinaka oqo kei na vo ni neimami bula ko ni kila sa vo, io me kakua sara ga ni mudu. Emeni Jisu.